lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakanggan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Makablaawan kayo amin itinaragsak nga ingkay panagdengdengeg. Namnamaan mi ti kaaddayo itinasayaat a kasasaad ket pagyamanan mi manen ti ingkay panang tarabay ditoy channel tayo. Ti surat nga inta ikanbiag ita ket nagapu ni pagayam tayo Aglenda, Manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti avid fan dagiti drama a maipatpatangatang ditoy YouTube. Ket kas kadagiti padak nga agsursurat kayat kumet nga ibinglay tinagbalin a padas ko. Kitawak nga ilinged na kumalatan itinagan a Glenda. Tubuak ti Nueva Vizcaya ngem ditoy akon Benguet a nagnaed manipod nagasawa kami ken ni Frank. Rugyak man ti agsalaysay idi nagabroad nila kay ko. Nabati kami nga rod kadagiti duwa nga anak mi plus ti inawek. Tallo a bulan idin ti sikog ko. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Hello, bakit? Kumusta kayo? Si ti Apo, nasayaat kami matlat na lakay. Sika, kumusta ka matlitan? Okay, akala mo dito eh. Mayat mo tinatumpo nga katrabaho. Kaaduan ka nagit katrabaho kat Pinoy. Isa jakunay may kawa. Ay na, nagsayaatin no kasta, Frank. Kat agsingsingpat ka nga rod iti kasta, marinyo ka iti kontratam. Uwin ka di bakit? Awan tirong nga pagdanagam. Siguda na nasingpot Aywan, nagsuldo ako. Agipaw itak inton bigat. Rumuar kayo, kadagiti ubing, tayong kayagpasyar, awen? Ay na, inton maminsan ton ti panagpasyar mi lakay. Bayadak pa'y nga umuna dagiti inutang tanga inusar mo anag-abroad. Sa bagay alang ro. Isupay lang ti unang mabayadan. Sana bale, agpawitak tumanan, inton sumaranong agsuldo Wan, lakay. Dakil ang taksyan mo anak ka. Kabulanam sa amutan. Ay, wan nga rod tatang. Iso ang medyo marigata nak ang mga sikaso kadagit ubing. Nalakaak ang mabanog. Kasarita man inanag mo. Tao may nakay kadwa ni Jibalayo. Iti kasta ada kadwa mga sikaso kadagiti anak mo. Wan tatang. Dayta talaga tigagarak. Iso nga imayak dito balayo. Kaya una, ibaga minton sumangpait na nagudong nga main. Pat-check a paawid day jayan. Wan tatang. Ay wan, kumusta ngay mo ni Frank iti Japan? Nasayaat mo't lati ka sa saan na ijay? Wan ka no matatang. Kaadwan ka no kadagiti katrabahuan na ijay kat Pinoy. Iso asaan ka no unay ama ikawa. Mayat ka no ti trabaho da. Malaksid iti dayta, nasingpot pa iti boss da. Ay nasayaat no kasta. Ay imbaga na panunot na tinagabroad. Sana di mang namnamalang kadagiti pa extra dita at trabaho. Wan nga rod tatang. Makita namat no kasano ti rigat ti biag ita. Nang runa kat nagsasarunumot ang dagiti anak mi. Iso arumbang laang nga igaad na mo ti agtrabaho. Una, ibaga matag sing-singpag. Saan nga gararamin iti kalukwan. No trabaho. Tapno da pang sustinto na kada kayo. Hello? Apay ayada gulit daglit Di mat kinunak nga urayam asyak ti umawag.
Kababayin ka dagiti katrabaho. Ring-aring ti silpon ko. Kanayon dak akan kantyawan. Ha? Ay, pasensya kan lakay. Amumat adandan iti panagpasngay ko. Kasapulak ti kwarta. Di kamot ngamin nagpawit idi na panabulan. Makauray ka di. Nadilay nga ro ti sweldo mi ita. Isojak nagpawit. Bayan, tagpawita ka dagos apaman ang maalak ti sweldo. Kat apay nga agungot ka ngay, Frank. Ay kakasalo ka awag ka mga awag. Tix ka tix. Namom amadama ti trabaho. Ay napasensya kan lakay. Saan mat ngaminan akas iti sigod ti awag mo kada kami. Iso asya kun ti umaw-awag. Angam di kamot nga rod sungsungbatan dagiti awag ko. Nita, apay di mo maawatan. Madama nga ro ti trabaho mi kunak. Ha? Sige, tagsubli ako niti trabaho. Di ka manin awag nga awag. Urayam asyak ti umawag. Nawatam. Sige, no iso ti kunam, Frank. Ayan ni nanang tatang. Anta ijeli kaod, madamati pa nagsibog na kadagiti masitas na. Apay aya, Umay ko kumapay lang ang ibati ni baby kada kayo, tatang. nay, apay papanam, Masapul nga agtrabaho ak. Itikas na, adda kanon mi nga agi na. anya, agtrabaho ko nam. Ay, agure ka. Kasanong agtrabaho ka, di ka pa'y nakatangtagad. Makabulan lati anak mo, agtrabaho kan. Kan may sa, ang dami ni Frank Ijabroad. Apay nga, agtrabaho ka ako nam. Kinapudno na tatang. 2 bulanan asaan ang nagpawit ni Frank. Saan matin nga umaw-awag. Anya, nay, apay nga. Diyak man amo tatang. Ngam nadlaw ko ti panagbaliw na kadagiti na odi ang nagsarita kami. Ay, saus, day tanti kong kunak ka. Ay, doon nga umaw-awag. Di sikat ti umawag kong kuwana. Inaramid kon day tatang. Angam di namot nga rod sungbatan dagiti awag ko. Iso adya kon inulit pa'y nga inawagan. Ay, naggalas ka day tan Frank. Apay nga akasta. Apay, di na mapanunaw nagitimbati na dito yung pamilya na. Bayan yung tatang. Ikarigataklatan kang trabaho. Itikas na at dagastusan mi nga agi na. Mami, Apay ka di, Brian. apay akas lasaan mo tan nga umawawag ni Daddy. Ha? Ay, ikwa anak. Busy ka nung amin ni Daddy. Awan pa'y oras na nga umawag. Ado ka no ti matrabaho ijay ita. Kasta ka di, Mami? Wan. Ala, ingkaman kit diri ingan jay adim, tamangan tayon. Wan, Mami? Nagrigat gayam ti kastoy. Agmay may saak amang isagsakad iti panagbiag mi nga agina. Awan san at talaga tinamnamaak manipod kin ni Frank. Ay, sapay kumata saan apod no tagparparit na kanya. Imbaglaang ng tadapay dagiti dadakkel ko amang tultulong kada kami. Sapay kumata malagip da kami mat ni Frank. Aday na. Naisaganak amin ng abalon na gidanak ko. Itulod ko pa ida iti pagadalan. Sakbay ang mapanak matang trabaho. Brian, anak! Ayan na nga iti adim ako nakaringam. Umay kayon ata mangan tayon, tani aldawan. Wan, Mami? Umay kami. Darasin nyo. Glenda? Ha? Luz? Wan, siya nga rod. Ay na, dandanidikan na ilasin na. Nakapimpintas kamat ngaminan. Ah? Si Kamat Glenda, di mo ibagbaga ti kasta ta ang mga numamati ak. Katpod numat. Kaano ka pa anagawid? Kunaknood da ka pa ijay Japan. Ah? Makabulan kun adi to'y Pilipinas. Ang aguray ka. Apay kasta ti langam. Kinmut-kutong kan ah. Dandan di ka pa'y nailasin itayan.
Isuan, nag-alanganan na amang pansin ken ka. Wan, grabe nga ron ti kimot to nga. Kasano kat bagik mat amin at trabaho iti banay. Malaksid nga trabaho itulod kan sundok pay dagiti duwang nga anak ko iya pagadanan. At dapay aw-awer ko. Ay, grabe. Dayta ti saan a pinanunot nila kay mo niya. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Luz? Ay na, jakon agpalpaligaw pa eh. Kan may sa amok am tumatlaang. Ngamin, awan palimod asaan ang maibutaktak. Ha? At da babae nila kay mo, kat agdandan ija Japan. Anya? Dayta ti pudnog Linda. Ang panagkunak, saan arumbang asayangam, no sangitam ti kasjay a klase ti lalaki. Luz? Pakitaam kit di Ipakitam akabaalam nga agbyag nga oray awan sustento manipod kenkwana. Patibkeram ti pakinakam mo. Amok akabaalam dayta. Kitaam no dinto agbabawi iti mauding aldaw. Ti awanan pa in afram. Isumat lagayam asaanan na nagparparik na. Kunak man lang nagagaad na tagtrabaho para kada kami. Ngamsaan mat gayam, taglamlamas iti ragsak iti sitong ti sabali a babae. Dagiti awanan ba nagsakit. Nagsakit a panunutan ti naramid na. Awan matambo ka nagkurangan. Ngam apay nga inaramid na ti kastoy. Kasano kami pahitan. Kabailak nga tati mangrugi manan. Kasano nga isakad ko ti panagbiag mi nga gina. Itataawanan namnamaan mi iti amata. Diyos ko. Tarabayan na kami kuma. Isurom noon niya tirumbang aramida. Di na kami katibaybayan. Diyos ko. Nay, itay kapay asuyab, Linda na ka. Di kan sabo mamaturugan. Gapoy tinalabas sa kinagagat mau. Awan nga ron tatang. At idugmat nan adya upat nga oras sa turog ko. Sayang mat nga mindagiti rakit ko no jak mapan. Ay di mo na abuswan ti bagim. Adda narigat no agsakit ka. Uray di mo dublin tag trabaho. Bangantay mo latay ti mamitlaw iti may sangal daw. Wan matkit di atatang. Angumnas kan nga agsalo ka ga. Plano nga minti agla ko iti talipapa. Sakto na yunan itinatnatang. Mayat day ta na panunot mau. Sa bagay napintas nga agpaiso ti kastan ni Gusyaw. Nagrunakit ikit ti kalsada dito'y ayan tayaw. Asida kapaggatangan dagiti bumalay. Untatang, iso ama sa apol nga agtrabaho ak ngagtrabaho. Iti kastan, makaurnungak iti pagpuuna. Kasi ka, kasta ti kaya mau. Angam kita di mo unay kunang manay na nakaw. Panunutan mo't ati salon at mau. Wen, tatang, awan rumbang apagdanagan nyo. Kabailak ti bagit. Ay, pasensya ka na, tanay. Awan mo't unay maitulong mi kaninadang mau. Bumait nga agad adal pa ilang ti kapsat mau. Isumot ti papapanan ti biro kan pension me kaninadang yaw. Tatang, diyo ko maibaga ti kasta. Ngamin dakil atulong yun ti panangas asikaso yu kadagiti anak ko. Nangrunakin ni baby. No awan kayo, jaklaan mo no kasano kami nga agina. Iso adak kila pagyamanak. Ngamin, kanayon ti kaaddayo iti sibay mi. Awan anyaman nanakaw. Karbangan mi day takas naganak mau. No nakatumpong kan tumot iti responsable nga asawa. Hay, responsable lang nga rodan. Babae rupay. Ay, bayan yun tatang. Ma-stress kayo laang no day di at tao ti pampanunutan nyo.
Nagkahasap, asinsado ka na, Glenda. Ah? Saan mo't? Sakto laang. Ay na, maragsa ka nak makakita iti kasta alangam. Agsubsublin iti sigot ti bagim. Ken blooming ka itan. Ah? Sana kas iti naudi ang nagkita ta. Kasta ay halos. Wen ko naklangarudan, mamati ka kadi kanyak. Ay, una, masapul ngamin nga agsalo ka ga. Amumat, at datalong anak ko. Agbisin kami jak aggagat. Bilibak ka talaga ken ka, Glenda. Bilibak iti kinatibker mo. Saan ka nagpaabak iti panangluko ni Franken ka? Kinapudno na, narigatan nakmat iti damo Ngamno ngamin, tagpailuyo sak iti marikrik na. Siyak tilugi. Kaasi dagiti anak ko no bilang laang. Iso nga karigatak ti bimangon. Inaramid ko nga inspirasyon dagiti anak ko. Kat kaasi ti apo, nalasatak matirigat ti bihag. Banag apang dayawak unay ken ka, Glenda. Tinungpal ko laang mati imbagam idi nga agbalinak anatib Carlos. Iso aday ito'y. Uray kaskasano, adamot basit si mayaatan ti bihag ni. Wana, rumbang nalaang nga agbalin ka anatibkar para kadagiti anak mo. Isuda ti pudpud no akinabaknang mo, Glenda. Lima taon mo't hindi napalabas, manipod sa anin ang nagparparik na ni Frank. Talaga kadingawanan damag mo kan ko na anak kao. Awan mat ang tatang. Nag-for-good mat ngaminan di may sakadagiti katrabahuan na iti Japan. Kasta aya. Wan, kan may sa, awan bibiyang kun kin ni Frank tatang. Nalabit ang naragsakan day niya iti sidong ti kadandan nanay ta. Ay, tiawanan ba na lalaki? Talaga ngayon panagnagnan ti kinairesponsabli na nga ama kinasawa. Tatang, Ibaglangin na, tadi ka nagpaabak itikas dyan na pasama anak kao. Nagtalin na ti kinatibker mo, ket sinangom nga agmay-may sa ti karet iti biyagyaw. sa anak lang agmay sa tatang. Ngamin, adda kayo kininanang anang patpatibkar kanyak. Madudug unay ti pusok amang kitkita kadagiti inosente nga anak ko. Isuda tinagbalin nga inspirasyon ko. Tapno sangwak dagiti panubok iti biyan. Kat ita, makunak anaragsaka kon nga uray awan ni Frank iti dan nami nga agiina. Napanagnakak, akabalak gayam ida padakilan nga uray awan ti amada. Ewan na, nagagit ka may, nadiskarte ka. Malaksay di ti negosyo matalipa pa. Ada pa yan mini grocery anay patakder mo. Isaw apatsek ang mapadakkel, ken mapaadal mo itinasaya at nagiti anak mo, aging gagagturpos da. Amaw, akabalam da ita anak kao. Mami! Mami! Apay aya, Brian. Ada tao, Mami? Ay katlakwa mo tani adar aramida. Damagam no anya tigatangan na. Da kayo man tibirbirukan na. Umay kayo ngamin dito ya. Unay kalakit din ay anak ko. Damagam ano anya ti masapol na ko na. Da kayo nga ron tibirbirukan na. Umay kayo ngamin, tapno makita yo. Alam mabit lang nga rod. Agbugo aklabiit tani. Nagrugit ti ima. Glenda. Frank. Siya nga rod. Anya ti aramidam dito Glenda, pagawanan na ko ma. Pagawanan na kadagiti ado nagkurangak.
Kanda iti nagbasulak. Amo kadakal ti nagkurangakan ka. Kanda iti anak ta. Ikanak pa'y kumay ti may kadwa gundaway. Tapno masulnitak dagiti nagkurangak. Frank, Ikarik. Aramida kami nakabalak. Tapno may sublit ti sigod dalin ng enta. Pangasim bakit? Pakawanin na kuma. Pagbababaw unay tinaramid ko panang talikod ka na kayo. Inununak ti bukod ko pagraksakan. Ba nagapagbababaw kita? Iso pangasim ka di bakit? Pakawanin na kon. Kat kidawag ti panangawat mo manan kanyak. Ikarik nagbalbaliw akon. nabayagan ang napakawan ka, Frank. Katap na di mo mat ko na. Sige, patgak tikit daw mo. Anyat ka't masawan. Ikan ka iti may kadwagon daway. Ipagpagapok ka dagiti anak na. Kat sampay ko ma, tadimon sayangan na ita. Agyaman ang unay bakit? Nakatantan o kang agayat. Ikarik, aramidak amin akabalak. Tap na makatulungan ka. Kat mga barwanan ta bakit? Mangrugi tamanan. Urnusak ti pamilyata. Kat agyaman ang unay, Glenda, asawak. Wen Miss F. Pinakawan ken inawat kumanen ti asawak, iti likudan ti pananglipot ken panangbaybay ana kada kami, iti lasod ti 5 atawan. Inkarina ti panagbaliw na, banag anakitak kabayatan ti panagden nami manen. Ado ti mangibagbaga amaagak kano, nagtangaak kano, ngamin pinakawan ko ti asawak iti panangluko na kanyak. Ngem ko nakmet, saan a kinamaag, wenno kinatanga timang pakawan iti tao a nagbasol. Para kanyak agasawa kami, ket iti imatang ti Dios nagkinnari kami nga agkadwa kami, uray anya ti mapaspasamak. Nalagan ti riknak anang pakawan iti asawak, jakmat siguro pakabasulan no apay a pinakawan ko ni Frank. Pinakawan ko saan laeng a para kanyak, no diket in pagpagapok kadagiti anak mi. Ket manipod iti ado dagiti nagbalin nga achievements dagiti anak mi iti pagadalan. Malaksid iti dayta nanayunan dagiti nagbalin a negosyo mi, ket nagala kami payen iti talken mi. Awan metten nagbalin a parikot iti panagden nami, gapu ta inawat ken pinakawan kumat nga roden ti asawak. Isu anamin pinsan metten alinipat ko ti nagbasulan na. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, to'y pagayam mo, Glenda. Ken ka pagayam, Glenda. Panagkunak ket saan a kinamaag, wenno kinatanga ti mamakawan. Mangipakpakita kit di dayta iti natarnaw, wenno nalinis, nasudi ken natanok a panagayat. Kunada nga roden, no ammom ti mamakawan, pakawanan nakamet ni Apo, ket sumangbay ti ad-adupay a parabor. Awan ti perpekto dito'y abiyag, amin tayo ket agbiddot. Ket nagasat dagiti maikan iti may kadua agundaway, tapno sulnitan da dagiti nagkurangan da. Patsek nga agbalin a naragsak ti binukalyo manen a pamilya, kabayatan ti panagdakkel dagiti annakyo. Kanayunan yung arod ti kumararag iti Diyos a namarswa, iti kasta agtultuloy dagiti bendisyon a maawat yo. Alakastan pagayam Glenda, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.
sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Hello kada kayo amin papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Di pa kasaritaan nga intay kanbiag ita, ket nagapu ni pagayam tayo nga Efren, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naimbagngal daw kada tayo amin. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Efren. Naawi sakmat ang nagsurat tapno inak ibinglay to'y padas ko ang madama apagdaldalanak ita. Kababain man ngam inturturad kon, gaputa amok apakaadawan daytoy iti adal. Ket kayat ko matlaangan akiddawan ti kapanunutam, may papan iti inak isalaysay. Adain kasar ko ngam saan nga iso ti kadandanak ita. Adda may sang anak mi ket isulaangan ti rason ti komunikasyon mi ngamin adda meten bukod na a pamilya. Aklonek asyak ti imo na nagaramid iti may kaniwas. Minansyaak ti sagrado akallay sami. Iti agdama ket empleyado ak iti may sa akumpanya ti lugan. Inkabbalay ko nga rod ni Grace, ti babae anang isukatak iti asawak. 5 atawan mi metten nga agdenden na ngem awan anak mi. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Agawam ti agsukat Efren, aldawan, jak kayat ti maladaw a makimisa. Huwag ka di bakit? Nalpasa ko no? At ito tulba. No kahit mo umunakan dyan lugar. Ay na, agawa am kit di, tagkid dan tan a bumaba. Pabit lang nga ro, tag sapatos ako. Ali, partakam nga rod, nakabaybayag ka nga gunggunay. Huwag. Amo a Domingo ita. Sigurado nga dumanan ti tao. Matraffic tan tumanan. Awanan karkaro na maladaw ta. Ay, nakabaybayag kan tumat kami nga gunggunay. Ate mo pa iti babae mo. Relax. Everything is under control. Atay ta, dalpasa. Mala, mapantang nga ro doon baka. Sa dino ti papanam, Efren? Sa dino pa'y kumangay baka. Sumrekak iti trabaho ko. Sigurado ka? Yes. Anyat orasan. Apay nga itakala nga sumrag. Addan samat tan sabali at trabahwam, Efren. Atay ta ka manan bakit. Mangrugi ka man ako na ako. Mapana nga ro trabaho. Di uray awagam ni Pari Leo. Damagam kinkwanan ng sumrekak itay di opisina. Siguradom lang, Efren. Di ka agkam-kamali kunakmanan Wen, kung naklangarudan. Di uray sumurot ka, itikasta, mapnag ka. Sayang pare, saan anak ka umay ni bakit mo? Wan nga rod pare, nag-overtime na ka nung kami ni Jeparlo. Tinaksaya ka pare, ipalkutan ka lang ni tiyawid mo. Itikasta, maramanan namot ati handa ni bakit ko. Sige man nga ro, imbaglaan nga, pasalubong ko man ko ala. Wan pare, ang kabailampay kasi tagmanayaw. Gato na pare, siya pa hindi ko na, saan nagpaya na bartag? Nakainumak labas si pare. Sa bagay pare, basi mo lagamin tininum tayo. Nag-awid mo nga minaltagos, dagiti katrabahuan ta. O nga rin pare, tudwata mo gaya mo na nabati dito eh. Mga mahihinang nilalang. Nga rin pare. Nay, pare, atang sama awag mo. Amangan na ni commander tayo ta. O nga rin. Ay,
Ay, kasong bata mo na paray. No, di mo man kayat maalmalay. Nan, kitak man ta cellphone mo, friend. Abet cellphone ko bakit? Ang mga notila manan in-chat mo idirabi gapo iti bartag mo. Muto iti cellphone mo kunak. Ay, unay ka lagi din ay. Awan. Atoy. Ay na, friend. Amukan. Amukon ti style mo. No kunak nga awan. Naginom kami laing itirabi. Kalpasan na, nagawid ako. Balay trabaho balay lang arudin tayan ko. Ngam agsuspit siya ka bay laing. Kat, makaungat ka. Agreklamo ka kasta ka de. Saan mo bakit? Ibagbagak lang. Mapaiswan ka siguro. Iso akasta ti reaksyon mo. Ay, mag-amu ka. Banya ti panunutan. Basta awan ti inchachat ko ababae itirabi. Period. Nagawid ka ba't friend, anak ko? Apay, ada ka di manan parikot yo ka ni Grace. Awan mat na lang. Masurunak lang kami. Iti anya. Ipapini lalaki di. Ngadda ka naman ng kachachat ko babae. Anya. Makapikon mo tigas dyan ibagbagana. Inton ko, impay-pay sukon. Ay. Di ka man agar-aramid, friend. Inaramid mo lang arudon, ide. Aramid manan. Kasano? Kat aramidag lang arut amin na kabaglakon. Tapno maliklikak lagi tabanan. Ngam kasla idurduron nakmat ni Grace nga garamid man eh. Ay katagbalbaliw ka nga minan na anak ko. Saan kami na kumkumporme ti mapan mo itchat-chat no iti-text sa babae. Laglagi pa nga iso tinagsinaan yaw nga gasawa. Kita amin ta. Agrebrebel di dyan anak yaw gapo iti kasta nga aramid yaw. Ay. Madanagan siguro ni Grace. Nga men, isumatiwagas ang nagamamuan yaw. Day tapisbok. Ang mga nuti ko na at makabirok ka manon iti sabali apang isukatamken kwa na. Liklikam nga minan, ti makitchat iti asino di ta babae anak ko. Iti kasta, awan panggapuan na nga agimon. Nabartag ka manon, friend? Saan man bakit nakainom lang? Apay, asino ti barbartekam, ha? Siyak ka di? No naumakan, agsinatan, kat pumanaw ka matan dito'y balay ko. Anya ka di maninda kita nga ibagbagang bakit? Nakainom labas ito tao, nagatumanin alablabidam. Kabisado kan kunak manan. Amok nga damanan kalukwan nga aramidam. Ayun ay kan Grace, puro kasuspet siya. Awan kinapudno na kita nga ibagbagam. Nagbalbaliw ako. Sika lang, ti babae nga ipatpatag ko. Dahil tako matikanayan mo laglagi pa. Aramid ti pakakitaan. Saan kat nga iti sa ulaang? Grace, Hoy, friend. Laglagi pa ma? Saan ka nga umububing? Iso ama kaamu ka no di ka pa'y laang balbalew. kabaro-baro tayo ito'y abara. Aking ko pa nga tayo ito'y. Tinasayan, dito yak pala. Agurdirak man kiditibir. Pagururayak asumarutong tituto sa akto agawin. Waiter! Ano ti order mo, sir? Mira. Siyak nga rod manong friend. Kumusta kan? Imbag man, ta na isarong ka dito yung pwesto. Nakusta? Sikatakin ko kayo dito apa? Wan, kinapudno na, kalukluk at mila ang iginapan alawas. Wow, talaga business-minded ka mo ta, ading ko. Saan mat manong friend? Sakto lang. Oh, itataam mo mon dito eh. Kanayo nung tumat siguro ti umayan niya. Ay, ikaw na. Apa gusto mo't ngamin? Ngayon pigsa na tituto ita. Nakamotorok ngamin. Gatsak ka maikarga ti kaputi ti motor ko. So, naglino at bit. Talaga nga everything's happened for a reason. Anya, mano. Wala. Aywan gayam.
Agbirbiro kak iti mabalin nga agset ditoy. Oray Sabado kun Domingo laang. Amang ano adam mo? Ay, siya ko na. Anya? Wan, siya ko. Di talaga nga. Basic. Kabailak mo ti aginterten gay. Sabado mat ita. Ngam apay anak kasukat ka, friend. Wan bagay, aggigak kita. Sa dino? Ijay at akabarbaro abari jay. Sabado ken Domingo ti inted ta akin bagi ngal daw ti set ko. Asino nga iti kadwam? Bawan, siyak laing bakit? Solo performer. Adda kasi nublat ko. Kalpasan ti may sa oras aset ko. Anya oras kanto ngay amalpas. Parbangon to na bakit? Maturog kanton. Iti kasta. Saan ka mapuyatan? Agtuktukak tulatan. Intun sumang petak. Kayat mo asawan. Regular kandita. Imbag man tainik kanda ka itigi. Kat kabarbaro day taban. When sigod nga ming amok takin bagi. Iti tayo jabar. Ay kat say-saya atam nga rod ti agtrabaho, friend. Siguradwam at talaga at trabaho ti asikaswam. Oo, adtoy. Uminom ka pa'y manang Efren. Pangururayam iti laset mo. Wala. Apa gusto? Medyo namagaanan ti karabukob ko kahit. Nagpaluto ak iti crispy pata ang pulutan. Wow, naghihimas eh. Eh, uminom ka ba ta? Oh. Oh, ag-cheers ta. Sige, ngambasit lang. Ang mga nudyak makaawit ijay dagos ko no masubra at ti uminom. Ha? Awan parikot iti day ta. No kasapulang itulod ka. Di itulod ka, ijadagos mo. Anya? Sika at talaga manong Efren. Budno ti bagbagak mira. Sige, wanan. Aginom ta nga ron. Ngam siguradwam lang nga itulod nak manong. Wen, danag mo na ya, adi. Pakarang sakak unay ti magitulod ken ka, boss. Oh, pare friend. Oh, apay pare Leo. Nagpintas ka nagsiksi magayam ti bagbaga makin kuko iti dahi ka ba? Ay na pare. Ay sus pare. Nakajakpat ka mga ruran sapay ikaw obingan lang sika. Tagay mo pare. Ang mga nod na makangagin ka. Kitaan niya pa iti panunudan na. Nakasta. Naka-score kan pare. Saan pare? Awan plano. Kan may isa. Ubing pa'y ni Mira. Malaksi di tita at ang boyfriend na. Ay sus! Di nakmalay ti kakasta pa nagras-rason pare. Todo tinay ka man ako na akong. Sigapay mo. Kano, kakasta ti type mo. Imposible yan. Kano tamag ko akalain kayo kung anong agkuyaw. Sikamot pare. Nakadamaga man ni ti data. Pulong agkuy-kuyo kami. Itulog ko lang matijatagos na. Kalpasan na, agawit ako magtayin. Aus, kaslagat mabati pare. Di mo iba nga, nagbalbaliw ka. Di ta kasalas ang maturog. Anya, ne, apay mananaya ba kayo? Diyak kaya ti agat arak kakaida. Ay, basit lang matinin mo ko. Uray pay, basta di ta kasalas ang maturog. At tuy ti ulas kanpungan mo. Unay gamutin, Grace. Asino ti kachat mo aparparbangon, Mutoy ti cellphone mo. Ne, cellphone ko man nga. Mutoy ti cellphone mo kuna. Asino daytoy Amira, Efren? Dahil ti bus ko, iso takin bagi iti bar, apag sesita tunggal Sabado ken Domingo. Nukas jay nga agclose kami ni ti bar, itultulog ko itagos na, saak tumutin agawid. Anya pa'y titamagam. Apay aya amasapol nga itulod mo. Kat nagadumat ti taksi ang mabalin na pagluganan nga agawid. Manmanon ti taksi nukas to'y nga oras, ken maysa, agawid ak mutlangan. Awan gakas na, no imutor kon, sakto itulod iti dagos na. O niya, at dapat ti ibagam. Tanawanan, maturog akon. Uminom taman ket di manong Efren.
Ay, wala. Hindi talaga ya. Mayat man hindi kumanda. No medyo ma-charge ti karabo ko. Medyo lumukay ti boses. Wala. Itay ka pa'y ngamin apal-paliiwan, Manong. Kasla nakaununag ti pampanunutam. Adda ka di parikot? Ay, ko awa. Adala yung katachat ko. Ni ka di bakat mo? Ay sa, bargata. Agay ayag ngamin itiging. Iso na lang yung kori mo. Kori ipot. Kunaklakit din nun ni bakat mo. Nagatidog ngamin kat ti chat mo. Ha? Ay nakasta kami ngamin itinobyok. Kas ita, agap pa kami manan. Ne. Anya mo ti pagapabaan nyo, Mira. Sobra ti kinasiloso na. Kinapudno na. Pag-imunan na ka. Ha? Anya? Ne. Kasano ko mapagimunan na? Di na kayat ti panangitultulod mo kanyak ijay dagos ko. Agtaksi akla kanon. Amangan kano ngamin no adda milagro nga aramidan ta. Kabayatan ti panagkuykuyog ta. Gapo iti asar ko. Imbreak kon. Ay, kinapudno na. Kastaman ni Grace kanya. No kasta. Pudno ti mapalpaliw ko. Wen, masursuro na nga rodan. Inton ko, ipay-pay sukon. Aray ta! Alaam amin ang akagawaam kat pumanaw ka ni friend. Panaw! Bakit ba hirapay man rin aya? Di kan agin didiam mo. Ada nakakita kada kayo iti dayjay Amira. Nagkuyog kayo arimor manipod iti may sa hotel. Oh, anya, di ka makatagari? Ngamin, pudno tinaydanon kanyak. Bakit? Awan kinapudno na dayta. Iparang mo kanya, tinangidanon kang katagsarita kami. Ibaga, tamang ipakita iti ebidensya at talaga asyak tinagita na. Di ka kumabot, basta-basta mamatilat na. Siyak ta asawam, iso arumbeng na laeng, asyak ti patyem. Di mo't adabar apag sesetan ni Efren? Apay no ijay langan ti papananta? Ay, saan? Diyak kaya timapan ni Jerona. Ang mga numabarte ka, kat makaaramidak pa iti sana may parbeng. Ha? Ni, anya ti kahit mo asawan, Grace? Ado timang mangag ko at chismis may papankadakwada iti kampay ide kat boss na. Kuna namat nga awan kano ti kinapudno dagita madamdamag ko. Kat, mamati ka mat? Kaya't ko asawan, patsyem ka di at talaga nga awan madi nga aramidan ni Efren? Nga awan babae apag luklukwan na ita? Makaamumatan ni Efren no agaramid iti jak magustuhan. Amo namatan ti ugalik. Ha? Saan man kitya dito ti pagsaritaan ta? Imay ta dito'y tapno ag-relax. Saan kit atapno ma-stress? Sa bagay. Ang ginumtakit di. Adto'y ti basom. Oh, Okay. cheers! Cheers! How can I tell her about you? Kasano day to yan, Efren? Masikugag samat kan. Anya? Ne, kung naman no adatum tumarim nga agas, tapno saan ka hagsiko? Ay, naliwayak nga rod idinaudi nga da napasamak ka data. Anya? Tinasayat, mga lakay ti pregnancy test. Iti kasta, maamonta no talaga ang masikog ka. Day tamat lang ang tiplanok, Efren. Ang kasanon no positive ti agbalin a resulta. Ha? Ay, kukwale at... Okay lang no di nakabailan nga itakder. Maawatan kamit kiti. Ngamin, adamot nga rodan kaliblive-in mo. Diyak mabalin nga ikamat ti bagit. Ngamin, amok mat ti sitwasyon mo. Mira, Idawatak laang, di munto kumapaglibakan asikat ti ama ti ubing no bilang laang. Kat pagyamanak unay, no aramidam to ti obligasyon mo, kas ama ti agbalin nga anak na, Efren. Hoy! Sika babae! Ha? Umay ka man dito! Tinuok ko!
Batan na! Day, tatirumbagan ka gatal a babae. Amom lang arudan nga da asawa ni Efren nga nagpasilog ka bayla. Anay ko! Amen! Ano ito mapaspasamak dito? Efren! Oh my God! Aping agsipat ka nga'y bakit? Nagpuskol taropang amangawag pailaang kanyak iti bakit. Ulbod ka, awanan kayo itibain. Bakit? Agparbeng ka kuma. Di ka kumamot ag-iskandalo dito, oy. Kababain ka lagi dito tao. Mabain ka nga giskandaloak. Ngam di ka nagbain anang ihotel iti day ta babae. Mabain ka nga giskandaloak. Ngam di ka mabain iti kinagatalyo adas. Bakit? Agsinatan, Efren! Alam amin ang akagawa am iti balay kat pumanaw kan. Agdan na kayon iti day ta babae. Total, masikog bantan. Grace! Grace! Kasano da ito yan, Efren? Mira, pasensya ka na. Awakan kang tulangan. Apa man ang makapagsarita kami kini Grace. Ala, panawan ka. No kasta, da kayo ti Mrs. ni Efren. Wan ma'am, mayak, taumay ko ibaga, ano mabalin, ikatan nyo iti trabaho ni Efren. Ha? Ikatan nyo, iti kasta, maikan iti pagnakman na. Pasensya kayon, Mrs. Ang panag ko na kat saan abasta ikatan mi ni Efren. No awan mat ammo mi amakagapo. Ay kat syempre, gapo iti kinababaero na madam. Ikatan nyo, iti kasta, maawanan iti trabaho, kat agnakan. Iti kasta, di nan ulitan pa iti kasjay nga aramid na. Mrs., pasensya kayo na talaga. Ngam no may papan iti daytaba outside kami dito. Ngabin, personal abiyag ni Efren daytan. Saanan amay papan iti trabaho na. Anya, No para kanya, nasaysaya at siguro no da kayo adwatag sarita. Pasensya kayon, Mrs. Bakit? Sorry ka din. Pangaasin, pakawanan ako. Saan na maulit? Promise. Ikarit, agbalbaliw ako. namin anukan anag kari Efren. Ngam awan matlata. Maumuma ako na talaga. Ti ko nam kadi. Sa anak amasaksakitan iti kastangar aramidam, ha? Grace, bakit? Pakawanan ka iti may sa kondisyon. Ha? Anya dito, bakit? Ibagam, aramida, basta lagit ni mo pakawan na. Manipod ita. Saan kan amakisinarak iti dayja amira? Putdemon ti anyaman a komunikasyon nyo. Katlipatam nga adda anak mo kan kuana. Anya? Nalawag tinangag mo, Efren. Kat maudin day to'y apalang pakawan ko kan ka. No aramidem pa'y maminsan. Talaga nga agsinatan. Bakit? Wan. Ikarik, saan na maulit? Promise. Kumusta kayo matan ka ni Grace, anak? Okay lang matala. Okay lang ko na kasla na liday kamat. Kasla sa anak namin ang naragsakit ito, nana. Anya? Nay, anya ti kayat mo asawan iti dayta, Efren. Di ko nana, napakawan na kon. Ang panagrik na kasan. Ngamin, ang kanayon naman nga isidir di napalabas. Malaksi di dayta. Pinaritan nakpay amang ted iti sustento karagitan nako. Tunggal marabyan ang agawit. Pasabtan nak idag kakasakit asarita. Kaslawan maitultulong ko balay. Ay, Nanang, amo ka nakabasolak. Ang ididay jay. Iparupa namit launa yan ama nagbasolak. Kaslaawan mo't mating ugali na. Kasla pa nagkita na iti baginak at perfecto. ay kataganos ka. Taisumat ti kinayat mo, anak ko. Nanang, Awan ti pabasulam. Ngamen, si kama tinagaramid iti dayta. Sika tinagaramid iti gasat mo, anak ko. Miss F,
adupay dagiti jakon inlanad a pasamak. Kinapudno na talaga a jakon makaanos. Maumuma akon iti ugali ni Grace. Panagriknak kat napukawan ti panagayat ko kenkwana. Adda dagiti gundaway nga okay kamimet. Ngem pagamuan kat apapaan nak. Inton kwan isid-sidirnan ti napalabas. Aklunak met abasol ko ti amin. Ngem rombang kadi nga isidir na ti napalabas. Mariribukan ak una yan. Jakon ammo no anya ti aramida. Addak ita dito'y balay dananang ko. Sang kaibaga ni Grace nga agop uparak manen kano iti ayan ti babaik, iso ajak agaw awid iti ayan na. Sapay kumata matulungan nak, to'y pagayam mo, Efren. Ken ka pagayam, Efren. Awan ti sabali ang makasulbar iti agdama aparikot mo no disi kamatlaeng pagayam ko. Adakin ka amin a desisyon. Panagkunak kat nasaysayaat no kasaritam ni Grace. Agsarita kayo iti nasayaat. Ipalawag mo kenkwana ti amin. Ibagam kenkwana ti marikriknam. Di mo itarayan ti parikot pagayam ko. Agawid ka iti ayan ni Grace kat sangwam. Kasaritam iti nalapat. Iti kasta, masulbar ti madama aparikot yo. Alakastan pagayam Efren, kat pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo alagipti na palabas. In your nose, para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo amin papagayam. Naragsak ngayon kay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway may samanan asurat ti inta ikan biag ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy ket naadaw iti pakasaritaan ti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Patricia. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Patricia ti sibubukal anagan ko, ket kidawak nga awagan naklat takuman iti Tricia. Nakapagsurat akmet tapno inak ibinglay to'y padas ko. Padas anang ibati kanyak iti saem nga agingga ita ket jak paylaeng malipatan. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Pasensya ka lang man no sikamat tanti pangibagbagak iti sakit ti naka mamarik-rik na Tricia. Awan anyaman na Ivan, maawatan ka. Iso nga okay lang ang kanyak. Nagyaman na ka? No, apay ba't nga pinaging gaita at tsak pa lang malipatan na diya Mariel. Ivan. Masakit uray tinakam ko. Tumukno sa dilangit ti gurakin ko na. Gapo iti panangisukat na kanyak iti sabali a lalaki. Nagsakit, Tricia. Ala, gusto day ta na panagin inom mo. Ang mga numasubra ang manan, kat di kan tumanan makastrak iti trabaho, gapo iti hangover. Bayan na ko manay. Kaya't kung amin ipapas ti sakit tinakam ko. Kaya't kukutim ang lipat. Danggayan nakman kit ni Tricia. Ha? Talan. At titibaso. Karga ako na. Oo, basit lang Amangan kit din mabartel ka, katjak makahawid. Awan parikot iti dayta.
Iyawid ka na ano ka sa pulang. Anya? Oh, cheers! Cheers, Ivan! Lay your troubles on my shoulder. Put your worries in my pocket. Rest your love on me a while. Tricia, awisan ka kumarumwarin ton malan. Ah? Di mo ibaga ang mapantamanan na ginom. Ha? Saan? Jakon kayat ti uminom. Ohos? Pudno ti bagbagak Tricia. Naniris ko ngamin. Asyak tumot lang ti marigatan no kanayon ti panaginom ko iti arak. Ay kat very good nga ron ata nasapsapa ka anak ka amiris, Ivan. Una, rumor tayo ton malam ha? Ngam saaran nga iti bar ti papananta. Sa dino kay nga ron? Ilibre ka man iti may sa kadagiti nginginaan na restaurant dito syudad. Ah? Ay kat pakaragsakak unay ano pudno day ta nga ibagbaga, Ivan. Katuan mat, sa anak nga agang angaw, Tricia. Ilibre ka talaga. Okay. Nobyom ka din ni Ivan, Tricia? Ah? Ni, apay mo't anak ko lang ti ka, Starlin. Wala, tamasansan mo ti irurwaryo. Kan sabali ti closeness your friend. Anya? Sika talaga, friend. Ipakat mo man ang tiki naman nagpaliw mo ako, nak. Ah? Ay, syempre, Kat, saan ka nagbidot? Saan ka di? Nagbidot ka, friend. Saan kami pa niya agnobyo niya? Saan pa'y ko ng friend? Dukas na nga ron, adan to posibilidad na ada kayon to. Anya? Gusto ka di, friend? Amok nga agayat ka kini Ivan, Tricia. Tangiwat mo, friend. Di mo unay pigsaan. Amangan no ada makangagkan ka kat anya pa'y ti panunutan da. Ah? Bay, ama, panunutan dalatan no anya ti kayat na panunutan, friend. Aklo nag-crush ko ni Ivan. Ngam siyempre, jak ba't ipatlaw kan kwa na dayta Amangan no ko na nga easy to get no bilang laang. Di mat ka break dala ang kini Mariet. Uwan, indam abulan ng tinapalabas manipod nag-break na. Kat upat abulan matan nga gar-aram kanya. Ay, kat di mon paluspusan, friend. Aklo na mon. Di kan agpakipot. Tamangan no makabirok pa iti sa bali. Apang ibaw ingan na iti panagayat na kan ka. Kanayon na kamay tasukunan kan itulod na siya nga Ivan anak ka. Apay agar-aram ka dikan ka. Kinapudno na tatang. Nobyo ko ni Ivan. Kastaya. Uwan tatang, kat plano minti agkalay sa. Kat sapay ko mataw manugot kayo. No siya klamay sa awan parikot iti dayta anak ko. Pakaragsa ka kidliya tapno may simpamot ng tibiyag mo. Si kalangan ti awan asawa na kada kayo nga agkakabsat. Uwan nga rod tatang. Alakit, no talaga sigurado kayo iti dayta panggad ng yaw. Ibagam nga rod ka ni Ivan ta dumanon dan. Iti kasta, mapagsasaritaan tayo mo ti may papaniti pa nagkalay sayaw. Uwan tatang, kat agyaman ak unay. Nagsagana kayo nanan. Dumanon tayo ni Timabiit. Ay, katwa na, anak ko. Kanayon kami mutkat anak kasagana kin ni tatang mo. Ba nagapagyamanak unay nanan. Imbaglangan tanda kayo tintag ti Diyos sa dadakkel ko. Tanusan lang, jaklamon. Pagyabanan mi mahet, gaputa si katiintag na nga anak mi, Ivan. Malaksid anataer, nasingpet kan nagagat ka pa anak ko. Una yun na ita parang idayo yung kanyak nanang. Ay kat siyempre mo't iso adimon ibay-bayag ti panangasawa manak ko. Iti kasta, maadaan kami betan adagos iti apo ko. Wen ka din nanang, umadanin. Basit lang nga nagundaw iti Orion. Agkalay sa kami kanitrisya.
Congrats, friend. Manulaangan nga aldaw ti palabsan. Agkalay sa kayon kini Ivan. Naan-anay kanton kas Mrs. Martinez. Well, friend, katagyaman ang unay kan ka, ah. Ngamin, manipod inrugi mi tinagplano may papan iti panagkalay sami, kanayon ti kadnam iti sibay ko. Siyempre, that's what friends are for. Thank you talaga, Arlene. Aywan gayam, simangpat ka din nagiti souvenirs? One, don't worry, okay? Di mon pakadanagan dagita. Siya kun ti makaam mo amang isagana kadagita abanan. Di mon istresan ti bagim, friend. Tirumbang itaken ka kat naka-beauty rest. Okay? Okay, friend. Oh, apay nga itakalaang Ivan. Rabiin na. Masensya ka ng Tricia. Naimasan mi ngamin tinagistorya ka nagiti katrabaho ak. Tsaka matang napuputan ti oras. Rabi ka yaman. Nabartag ka? Kwa, Salmat. Lakay numak labasik. Nanganta ka din? Saan ka mapisina? Nabsuga kiti pulutan. Kahit kunti maturog. Ag-shower ka pa nga umuna, ah. Iti kasta, presko ti bagim amaturog. Ayun man nagpaiso. Oh, ato'y titwalya. Ato'y matipagsukatam. Umuna akon iti silid ta. Makaturturog ak ngaminan. Sige. Sumarunwak mo't lang nga dagos kalpasan ti pa nag-shower ko. Aywan gayam. Imawag ni Nanang Itay. Apay ka no? Kidkid daw na ti panagawid ta iji balay. Kasangay ngamin ita ni tatang. Kat yaw awis na nga ijay tanto namang rabii. Katwan ah. Dagasan naktungarudan iji opisina kalpasan ti trabaho. Wana. O sige nga Rod. Urayan kanton iji opisina inton malam. Kumusta ngay mo ti panagdanayo kin ni Ivan kas agasawa balasang ko. Kaasi ti Diyos nanang. Nasaya at mat. Adamat dagiti kundaw ay nga dasan mi apag kinaawatan. Ang maurnos mi matlaang nga dagos. Ay kat nasaya at matngarod ano kasta balasang ko. Wan nanang. Napanagnagak talaga na singpat ni Ivan. Iso nga awanan dawatag pay. Ay talaga na singpet ni Ivan balasang ko. Isu ti kasi singputan kadakwad ang agkakabsat. Wan nga rod nanang. Dayta ti kanayon na nga ipanakkel kanya. Ay kat agawaan nyo at agaramid. Iti kasta, makita kan maaw-awir mi pay mo dagiti agbalin nga apo kumikada kayo kin ni Ivan. Ay wan ananang. Dumteng tulat na dayta gundaway. Wan, ngamdiyo ka din ipaypayag. Tani, bumakot kan lumakay kamin kin ni tatangyo. Saan kamin ton ang makaaw-awir no kwa? May anyo nanang, ibagak to ka ni Ivan dayta. Oh, ada ka di parikot mo, Ivan? Apay matan nadamag mo ti kasta, Tricia. Kasano, masansan matan ti panagawid mo akasta. No, ada parikot mo, ibagam. Iti kasta, pagsaritaan ta na sayaan. Saan ka takasta kanayon ka ngagbartag? Awan parikot. Awan. Diyak lang min mapagkit ng tiyawis na katrabahawak. Isa mapaspasubuak na ko. Sigurado ka? Uwan ko naklang arutin. Dalag mo na ya. Isa ka naman kiti pagsukatak na agdigosak man. Tani, nagdagang ti panawan. Malay, ika nga rod agdigusan.
Ikabil ko itirabaw ti kama ti pagsukatam. Kalpasan na, sumarunukan tumot ni Jay kusina, tay sagana kun ti pangrabyan ta. Dayjayan ni Ivan. Simret iti banyo. Kita ukman ti cellphone na. Sabali ngamin kati agparparik na kanyak. Kita agdag iti messages iti messenger na. Puro matdag iti katrabahuan na dagitoy. Awan mo ti makita ka sabali ang kachat na. Ay, nasobrak sa man ang tinagpanunod. Tinasayat. Isublikon. Ada nag-message. Ay sus, na-open ko matan. Sino da ito eh? Babae mati profile picture na. Adamat na palpalabas akong voda. Basag man. Inkasar ko ni Tricia. Gapo iti sakit tinakam ko kan ka. No nalakalaang ko mga isinak ti asawak. Tasikan ti asawaag. Uray anya ti aramidat. Talaga ajak mapilit ti bagik amangayat ka ni Tricia. Ngamin, aging ita. Sikapay laang ti ipit-pitik to'y puso. Mariela. Anya ti kayat asawon da ito ay. Basa at ti chat ti babay. Agpahadatan anak ki asawa. Nga mabalin tamatlat ti agsarak iti sigud a pagsinsinarakan ta. Amumatan. May salaang a text. Chat uno awag mo. I'm on my way. Adumat kat tinagsina nga agasawa. Gaputasan daan naragsak. Diyos ko. Anya tirumbang aramidag. Isuro na ko Apo. Nasaya at magtasimbang patkan, Ivan. Apay ka de. Kaslay nururay na ka. Talaga ngay nururay ka. Gaputa da kayat ko pagsaritaan ta. Ha? Tiamok. Kabaulak nga ilimad ti amin. Nga masaan gayam. Anya ti kayat mo asawan, Tricia? Linoktak ti cellphone mo idinaminsan nga aldaw. Anya? Pasensya ka na. No nakibiyangak ti cellphone mo. Madingamin at talaga ti agparparik na idi kanyak. Isu akinitak ti inbox mo. Kat saan ang nagbidot. Tricia. Nabasak ti konvoyo ka ni Mariel. Nagsakit, Ivan. Nagsakit. Awan umasping ti kinasakit na. Apay nga na nakibiyangam ti cellphone ko. Saan naroon ba nga nakibiyangam dahil dyan? Tapno agtultuloy mati pa ng luklukom kanya. Kasta ka di, ha, Ivan? Tricia. Ita, kayat ko amangagan amis mo kan ka. Kat sapay ko matapod no lang ti bagam, Ivan. Ha? Ay, ayatam ka di pailaang ni Mariel. Saan mo't nga itikasta? Wan kan saan lang ti kayat ko sungbat mo, Ivan. Ay, ayatam ka di pay ni Mariel. Sumumbat ka. Wan. Ivan. Diyak kumakayat nga bagang. Pilitan nakmat namin. Pasensya ka. Inaramid ko mat amin na kabaalak ang mangayat ka. Talaga ni Mariel latat ipit-pitik to'y pusok. Sorry, Tricia. Nagsakit, Ivan. Nagsakit. Ang oreo kasta, saan na akayat asawan nga agsinatan? Diyak mat kayat na madadaal ti pinukal ko a pamilya. Agdan na talata.
Tagasawa takat nga ron. Ikarek, pagserbian ka lang takas asawak, Tricia. Tricia, rabiin, huston day ta pa naging inom mo. Napartag ka. May anak kumala ang Arlene. Kaya't ko di makalipat. Kaya't ko nga iliw-liwag ti sakit tinakam amarikrik na. Tricia, Nagsakit. Nagsakit, friend. maawatan ka, friend. Ang di mo kumamot papasan ti bagin. Si kamat lang ang tiagbalin ang nakakaasi iti kastangar aramidam. Anya ti rumbang aramidag, friend. Sinaak ka din ni Ivan. Diyak mo, friend. Ang nasyak lang ang amay sa. Rumbang nalaang matkat asinaamon day ta lalaki. Saan mo a-deserve ti kastangar aramidan na kan ka? Arlene. Pudno asikat yung kalay sana. Ngam saan matgayam asikat ay ayatan na. Imbes umaasur-surwan na ka nga ayatan. Saan mat tamakisinsin narakit din iti ex na. Day tagarot tinakal aparikot ko ita. Friend. Aging gaasaan ama putad ti komunikasyon da. Agbayan kalatapan na kibutas iti matang ni Ivan. Talaga na sakit ngam isumat ti mangriing kan ka iti kinapudno. Agpanunot ka kumaan na imbang, friend. Tatang. Ala, gusto na ita pa nagsangit mo, anak ka. Maawatak tirik na. Ang masapol ngagbalin ka anatibker. Anya ti rumbang aramidag, tatang. Ang damat punto ni Arlene Agayimaw. Ang maanyagay nga ron kat adaditan. Saan mo tabas-tabas ti makisila? Nangruna kat nagkalaysa kayo mutan ka ni Ivan. Tatang. Tirumpay nga rabida mita kat ipakita kan iparik na mita asawam nga ay ayatan kan ipatpatag mo lata. Itilikodan tinarabid na kan ka. Patsay ka masursuro na kan tumatla ang ayatan, anak ko. Tatang. Tinapatag, saan nakamot asininaan? Si Kalata ti pinili na nga oray kunana ani Mariel pailaan kay ayatan na. Mamati ak amalipatan ng tumutlaang ni Mariel. Basta pakitaam laang itinasaya at ti asawam. Tatang. Amok anarikat, anak ko. Ang nasken alumaban ka. Taloy pakitam analupoy ka. Katawaan nakalaang layta Mariel. Sana rin mangagpaabak ka. Ipakita mi ti asawam saan ang nagbidot iti panangikalay sanakin ka, anak ko. Aglalaok nga emosyon ti marikriknak ita, Miss F. Jack ammo ti aramidag. Panagriknak kat aging ga ita luklukwan nakpailaang ni Ivan. Angam sa anak ang makariklamo. Ngamin, kaslawan mat karbangak nga agimon nga oray agasawa kamin. Gapo ta sa anak mat nga rod nga ay ayatan. Ngam oray no kasta, mangnam na maaklat ta ang masursuro naktumatlaang nga ayatan ni Ivan. Tauray inaklon na ani Mariel pailaang tay ayatan na nasaya at latamot ti ipakpakita na kanyak. Naasikaso, nasingpat ken narespeto kanyak kas asawa na. Banag arumbang nalaang mat apagyamana. Daytoy man ti padas ko adyak tupulos malipatan. Tuy pagayam mo, Tricia. Ken ka pagayam, Tricia. Saan tayo matkitding agpapada iti kapanunutan? Angam no syakla nga maysa, nulakit di ta nasaya at mati ipakpakita ni Ivan ken ka,
Panagkunak katrumbang nalaang met nga ipakita ken ipariknam kenkwana ti aglaplapusanan a panagayat ken panangipateg mo kenkwana. Patsyak adumdeng tutel daw a maamiris na ti kinasayaat mo a babae ket maakseptar na nga adagayam asawa na a mangipatpateg kenkwana. Kasarita manen ni Ivan ket ibagam ano talaga adi na kayat a madadaal ti binukal na a pamilya, liklikan nan ti makisinarak iti ex na. Alakastan pagayam Trisha, ket pagyamanak unay ting kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangay.